Чӳк уйӑхӗн 20-мӗшӗ тӗлне автобуссен паркне тултармалла. Ҫавна май раштав уйӑхӗнче халӑха турттаракан транспорт ҫителӗклех пулмалла. Ку ыйтупа чӑрмав сиксе тухмалла мар. Кун пирки паян Шупашкар хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкарти 24 маршрутпа аукцион ирттересси пирки пӗлтернӗ. 24 маршрутран улттӑшӗнче пӗчӗк, 18-шӗнче вӑтам тата пысӑк транспорт чупмалла. Унта ҫӗнтернӗ усламҫӑсем раштав уйӑхӗнчен пуҫласа сакӑр ҫул таран палӑртнӑ маршрутпа халӑха турттараҫҫӗ. Ку уйӑх тӗлне 14 маршрут хуҫине палӑртнӑ. Вӗсенчен вуннӑшӗпе килӗшӳ тунӑ, ыттисемпе паян-ыран хут ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Ҫӗнтерӳҫӗ кам пулассине палӑртса ӗлкӗреймен вунӑ маршрутра вӑхӑтлӑх хуҫасем пулӗҫ. Вӗсемпе тӑватӑ уйӑхлӑха килӗшӳ тӑваҫҫӗ. Транспорт ҫӗнӗлӗхӗ хула хыснине 63 миллион тенкӗлӗх тухӑҫ парать. Кӗҫех хулара мӑйракасӑр троллейбуссене те курӑпӑр. Вуннӑмӗш маршрутпа ӑна Сад микрорайонтан хулан тӗп урамӗсене ярӗҫ. Ҫитес ҫул ҫӗнӗ хулара та троллейбус ҫӳреме пуҫламалла. Ҫулсене хӗлле пӑхса тӑрас, тасатас ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ пухӑннисем. Транспорт чарӑнакан вырӑнсене, урам хӗррисенчи утма ҫула, кӗперсене тасатма 90 техника хатӗрленӗ. Ку ҫителӗклӗ пулнине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Вӗсене юсаса ҫӗнетнӗ, ҫывӑх вӑхӑтра юр тасатакан машин-трактор мӗнле шайра пулнине тӗрӗслӗҫ. Хӑйӑр-тӑвар хутӑшӗ, вак чул тӗпренчӗкӗ, Бионорд препарат, шуҫлак вырӑнсене сапмалли хатӗрсем ҫителӗклӗ. Хула администраци ертӳҫи юр тасатассипе нимӗнле чӑрмав та пулмалла маррине, хыснара кун валли кӗмӗл ҫителӗклех хывса хӑварнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев.